إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها المسلمون الحاضرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allah Ta'ala. Syukkuruki paimeng lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye esso kaminang malebbiewe engkai Puang Allah Ta'ala simata nawerekki pappenyameng maraja lao ridi maneng. Iyanaritu pappenyameng asellengeng nennia pappenyameng ateppereng. Nainappa ri sesenaro napassoppo Puang Allah Ta'ala pappenyameng laingnge. Iyanaritu pappenyameng kesempatan nennia pappenyameng ajappa-jappang. Nasaba de'na manenna tau punnai pappenyameng kesempatan nennia pappenyameng ajappa-jappa. Engka tau iwerengngi pole Puang Allah Ta'ala pappenyameng kesempatan, nekia malasawi alena. Engka tau iwerengngi pappenyameng kesehatan, na de'gaga yalangngi pole Puang Allah Ta'ala kesempatan. Rimakkuannanaro, farelluki aleta ifada isukkuruki. Nasaba engkamui Puang Allah Ta'ala napassokkui pappenyamenna. Iyanaritu nawerekki kesempatan nennia kesehatan naweddikki hadereki sumpajang Jumae nasibawai berejama. Mammagi-magi insya Allah sumpajatta iyarega ibadata sompa iye fangngoloi ifaddupa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Naduppaiwi Puang Allah Ta'ala nasibawai rio rennunna, iyanaritu pammasena insya Allah. Salawat na mappassalama masse lao ri pangulutta Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga insya Allah idi yang mangakuki mancaji umma'na lebbi fakuritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nangakui tokki matti mancaji umma'na riolona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya pengakuanna Nabitta, insya Allah, irennuangi maddufai, iyanaritu lewat syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, ri lalenna iye kesempatan malebbiewe, meloka sampaikangi, palettukengi seddi kissah pole ri sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sarekkuammengngi ro ri lalenna kissanaro sahaba'e, naweddikki mala aggurung, yarega malaki hikmah. Contoh, sarekkuammengngi nawedding ifaddupa ri lalenna atuo-tuongetta ri wanua lino, sarekkuammettokki lolongeng adecengeng asennangeng ri ahera. Kissana sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melo'i usampekakki, iyanaritu kissana sahaba'na Nabitta itellae Abdullah bin Ummi Maktum. Iyaro sahaba' Abdullah bin Ummi Maktum, simula jadinna, Pak, de' iyalangi pole Puang Allah Ta'ala pakkita mata. Mengalami kebutaan semenjak dilahirkan. De' nulle makkita matanna simula jadinna. Neka ri wettunna alena mattama ri agama sellengnge, mateppe'i lao ri Puang Allah Ta'ala, nennia makkacui ri lalenna Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namu'ni alena Abdullah bin Ummi Maktum, seddi sahaba' de' nakkita, tapi tette' matoi mannennungeng istiqamah, napegau'i sumpajang berejamae ri masigi'e. Abdullah bin Ummi Maktum tidak pernah absen berjamaah di masjid. Namu'ni alena seddi tau buta. Bahkan bolana mabela sibawa masigi'e. Napaggangkanna seddi wettu, nasaba' nasadari narasa-rasani alena matoa. Semakin menua, malemma tonni kasi pakkullengenna. Engka seddi pattujunna marellaui keringana pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga nalaona mangolo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E surona Allah Ta'ala, ya Rasulullah, nasaba' iya kasi seddi ka tau buta, mabela kasi bolaku pole ri masigi'e. Matoa tonna, na de'gaga pattettekku, tidak ada yang bisa menuntun saya. Apalagi sumpajang subuh. Yakko loro, assara, mangngaribi sibawa isa, engka mua kasi sahaba'e wedding tettengngi. Nekia khususnya di salat subuh, biasa lalo kasi de'ga tettengngi. Makkedai Abdullah bin Ummi Maktum, engkaga kasi lalenna diparingengika? Adakah caranya, jalannya saya diberikan keringanan? Naweddikka kasi pegau'i sumpajang berejama di bolae? Adakah jalannya saya bisa melaksanakan salat di rumah, ya Rasulullah? Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada waktu itu sempat Nabitta makkeda, "Iya, wedding mutu kapang." Gangkanna lesu Abdullah bin Ummi Maktum, de'na siaga nasalaina bolana Nabitta, nainappa messui pemeng Nabitta goraiwi mobbi'i sahaba'na. Namakkutana Nabitta lao ri Abdullah bin Ummi Maktum makkeda, "Melo'ka makkutana pale." Makkeda, "Aga muangkalinga muagaro to pabbangnge di bolamu?" Makkeda sahaba'e, "Iye, ya Rasulullah, manessa wangkalinga pabbangnge ri bolaku." Aga naseng Nabitta, "Makkuto pale, e sahaba'ku, de'gaga tu kapang lalenna, sibole-boleko peggang-peggang alemu mabbere jama, hadereki, hadiri yang namanya salat berjamaah di masjid." Maka sahaba'e, nasaba matanre teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, matanre to kasi keyakinanna makkacce ri lalenna najellokeng Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tette mate kasi alena napegau bere jama di masigi'e. Namu'ni alena de' nakkita, butai. Yang kedua, rumahnya jaraknya berjauhan dengan masjid. Seddi wettu sumpajang subuh, maelei kasi alena Abdullah bin Ummi Maktum. Nasaba mabela bolana, lalengnge penuh dengan bebatuan yang tidak jarang juga ada tumbuh pohon-pohon kurma. Seddi wettu, seddi subuh, Abdullah bin Ummi Maktum perlahan-perlahan hadereki sumpajang bere jama subuh. Nagangkanna engka seddi batu loppo, de' nite kasi. Nasempo iyaro batue, nasabari alena nabuang. Jatuh tersungkur, napaggangkanna telleppo linrona, namaddara-dara colo linrona. Tette mate kasi'na alena, lao hadereki sumpajang subuh, namu'ni mapeddi ulunna, maddara colo ulunna. Maka ri wettunna tokkong, saat dia bangkit, turunlah iblis. Iblis laknatullah. Alena kasi lao tettengi Abdullah bin Ummi Maktum. Iblis yang langsung turun membantu menuntun dirinya pergi ke masjid. Maka mulai hari itu iblis yang senantiasa membantu Abdullah bin Ummi Maktum lao mabbere jama di masigie, khususnya saat salat subuh. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berhari-hari begitu seterusnya. Iyaro billisi'e tettengngi Abdullah bin Ummi Maktum lao ri masigi'e. Nekke de' nissengngi kada niga iye. Seddi subuh namakkutana Abdullah bin Ummi Maktum makkeda, "Niga ce' tu idi? Na de' wissekki. Hampir berapa hari ini engkau menuntun membantu saya pergi ke masjid. Sebutkan namamu. Teppuakka asemmu, naweddikka mello tulungiko ri Puang Allah Ta'ala. Naweddikka berdoa kepada Allah." Aga naseng bellisi'e, "Ajja'na muello doangekka lao ri Puang Allah Ta'ala. De'gaga guna-gunana." Karena magai? Nasaba iya bellisi laknatullah, nacecce lanre Puang Allah Ta'ala. Nangkalinganna makkeda bellisi pale selama ini tettengi tuntun dia ke masjid. Namasileng Abdullah bin Ummi Maktum makkeda, "Hi, de' toga nasala. Bukankah engkau suka dan senang melihat orang terpuruk? Mupuji anu majae, namagai iko tettekka menuntun saya untuk berbuat kebaikan, laoka mabbere jama di masigi'e." Maga memengngi. Aga naseng bellisi'e, Pak? Makkeda bellisi'e, "Majeppu ri wettummu buang, saat engkau jatuh tersungkur di waktu subuh itu, namaddara-dara colo linromu, wangkalingi karebanna di langi'i, makkeda malaikae, majeppu iyero essoe, iyero wettue, naddampengi Puang Allah Ta'ala dosamu sitengnga." Makanya wekka tauriwi, pajjakkang massuju subuh paimeng, meddukko pemeng, naddampengiko Puang Allah Ta'ala sitengnga si pemeng dosamu. Maka iyero wakke tauri jakkammeng naddampengi si dosamu Puang Allah Ta'ala. Makanya utettekko, saya menuntunmu, saya khawatirkan jangan sampai setengah daripada dosamu lagi diampuni oleh Allah karena engkau jatuh tersungkur saat ingin pergi ke masjid. Makanya saya berusaha sehingga engkau tidak jatuh lagi. Saya khawatirkan engkau diampuni dosamu setengah lagi. Jamaah dimuliakan Allah. Maka Abdullah bin Ummi Maktum adalah salah satu sahabat yang istiqomah mabbere jama di masige, yatonnaro nassabari istiqomahna mabbere jama di masige, nassabariwi metau i bellisi lao ri alena. Aga petauriwi, nakketaurengi matu yaddampengi sitengnga dosana. Maka iblis datang membantu, menolong dirinya, menuntunnya ke masjid. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aggurung aga pale nawedding iyala ri lalenna iye kissae? Yang pertama, tasadariwi aleta, idi nalakki Puang Allah Ta'ala kesehatan, organ tubuh yang sehat. Mattangnga pakkitanna matatta, matajang pakkitatta, sehat penglihatan, sehat jasmani kita, marengkalinga doccilitta, yangkalinga manessa bangnge di bolae. Mage moni de na de haderiki yasengnge sumpajang berejama di masigi'e. Abdullah bin Ummi Maktum, namoni alena de nakkita, butaiwi alena, matoa tonni alena, mabelai bolana sibawa masigi'e. Namu'ni subuh pettang kape, tette metoi kasi alena lao, bahkan jatuh tersungkur hanya demi mendapatkan keberkahan mabbere jama. Oleh karena itu, sekali lagi, jamaah dimuliakan Allah, itaro-taroang aleta siri lao ri Abdullah bin Ummi Maktum. Alena de' nakkita, idi matareng mataja pakkitatta, diberikan kesehatan oleh Allah, magani de' iya lao mabbere jama di masigi. Kenapa kita dianjurkan berjamaah di masjid? Nasaba iyatu bere jamaah ri masigi mega siseng alebbirenna. Makkedanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mabbere jama'ki di masigi'i, perbandinganna sibawa bolae antara 27 derajat dibandingkan 1 derajat. Maksudnya bagaimana? Wekka 27 pi massumpajang di bolata, nappi nasiangke sederajat dengan satu kali kita melaksanakan sholat berjamaah di masjid. Makkeda toi adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi to passokkoi jenne'na ri bolana, akkatta melo pegau'i sumpajang berejama di masigi'e, majeppu ceppa pertama ajena, langkah daripada kaki pertamanya, ditinggikan derajatnya oleh Puang Allah Ta'ala. Langkah keduanya, diampuni dosanya oleh Allah. Langkah ketiga, sampai dia di masjid, dihitung, dicatat di sisi Allah pahala baginya. Maka jamaah dimuliakan Allah, de'gaga rugi-ruginna to mabbere jama di masigi'e. Makkeda anre gurutta to panritae, barakka'na bere jama'e, nigi-nigi to mabbere jama, bettuanna ada seddimi itarima sumpajanna di masigi'e, maccue manenni iyaro mattama'e mabbere jama. Satu yang diterima sholatnya, maka yang lain yang ikut berjamaah pun juga turut serta diterima sholatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakka'na yasengnge bere jama. Dan yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah, napallebbangekki Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang marajae. Ini dalil bahwa wajibnya kita melaksanakan salat berjamaah di masjid tanpa dengan uzur yang syar'i, iyanaritu makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Dirikanlah salat, tunaikan zakat, dan rukuklah beserta dengan orang-orang yang ruku. Bettuanna ada, makkeda anre gurutta to panritae, "Warka'u ma'ar raki'in," rukukko sibawa to ruku'e. Ye napallebbangi anre gurutta makkeda, yena yasengnge mabbere jama. Maka sekali lagi jamaah dimuliakan Allah, itaro-tarongi aleta siri, iranna-ranna aleta. Magani idi nalakki Puang Allah Ta'ala acengkereng. Allah masih berikan kesempatan kepada kita. Maga de na iburu-buru aleta mabbere jama di masigi. Nasaba ternyata maega alebbirenna, maega barakkana to mabbere jama di masigi daripada di bolata. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki petunjukna, nawerekki kekuatan, sehingga insya Allah yakko baja sangadi na engke aleta makuttu mabbere jama di masigi, mammagi-magi engke Puang Allah Ta'ala nawerekki kekuatan petunjuk na ipegau'i bere jama di masigi. Insya Allah napancadiki Puang Allah Ta'ala tau mabbarakka ri lino, nennia nawerekki Puang Allah Ta'ala abarakkaseng ri akhira. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.